Akariba sublocation ya Kamuteiria ni bete baraba kwenja muthanga antere ntuku 14 kureka wenji bobo muthanga jojo kwenjwa kirimene kia kangu kujure tumirwa kire ubwithe bo barabara akariba kiuga barabara cia kwao ite kuona kubatungatira baruga mara mwire kwenjwa iritumira kwagithithia barabara cia guntu kungi na cia kwao ikoraniria netora Samuel Kaishima agututariria Kiriro gya akariba ntere cha Kamuteiria wadi ya Egamba Ng'ombe kiumanitie na wenji bwa mara karimani gaka kangungu ira ikwenjwa ithirikari ya kaunti nuntu bwa kuthondeka njira cia ntere chingi cia kaunti no. Akariba babariuga amwe na kuigwa kibonia iki kia barabara kiriuma kwago barabara cia kwago iritigwa na mitaro mara mwino ikigunaga antu bakuraja twaraithirie tuona mara muno ke kutharwa ikithijaga kuraja tutikumenya ikithi kuraja ugu ona kimba gitiumba kuma barabara ni gikinyithwa muje kwa mtono kana twikirira gituro riu ekoro beto bajiaragira njirani batikinyaga sibitari mtu anakarumwa ni njoka gwetu ni kwa njoka atikinyangwa sibitari na mpwele gwikuru nonto bwa kutwika barabara nenge tu atia ni nthoku tukuria muthomi imbie gutima mara mwere ruto gwetu atio cukuru yetu ria gwetwa mikame etikuthieka Ginyari mo bare ya ba twagu bakaenda kuringa transparent twa barabara kuthuka mara muyetu eri kangunku ara kebanu ya community ithukagwa county government ya Tharaka-Nithi ekathi wikira barabara guntu kungi ende barabara cietu cia Kamuteiria na Kajuke na Egamba Ng'ombe gutiena barabara nwe moya na rimwe ikirwa mara itakabaringa gambia biashara na mara ya community ya Kamuteiria county government ni endagia mara mwara turenda kuria diriri governor Muthomo Njuki na department ya finance mbia cia mara yetu bwana ya contractor iriyaga ku bariuga onto bobo ikiutha tena wirane burabari na buna thirikari ya county riraba itigagiria kirima iki kinjwa maram wirane brande bakuga thirikari no niregete kubwingia inyo chairman ora wadutire public ino ni kenda itethia antu betu mwankagu mara mteno koro mwagu utie baita tona gabwayo kanku anke makamuno promesire batunengerete barwa mara batutethia o gutike to kuona tukuria Muthomi Njuki imbie gatima mara mwe ruto gwetu Kamuteiria ithie gatethia guntu kungene tio tukithinaga imara kana gakwenda twandamana tubati twandamana kirakte kukerutwagu kethino tugetigo tutethia tia tukumuromba bauba gwikirwa ri kabarombete kiuria bauba gwikirwa kabarombete uga barombete atwire mbinia kuromba ugu muthwa twambire kumuthwa kaingwa turumia maram barabara cietu ya kuma kala kware kuthime kame itithiekaga barabara ya kuma Nkorongo kuthi Mwenjeo itanarimwa barabara ya kuma Nkorongo kuthi Nkobore itanarimwa Governor Muthomo Njuki mara mcietu ciendwa onye madharau kidogo urime barabara cietu na mara yetu etige kunirwa ma contractor tutagutetheka bariuga thirikari ikaja kurega kuthikiria kiriro iki kiago nyuma ya ntu 14 batietigiria kairi mara yenjwa kirimani iki utie bukombeka utwira to request ngabana twikira mara munakene nkagira contractor akathukia maramu akaira wapi na wapi irinya rira ririara ng'ombe kagwa ni amukajwa Kamuteiria rwage rwiruma mwana wa Kamuteiria rutikuruma mwana wa chera arega utwikira kana twikire maramu twenekanira 14 days kila kitagiu kiumiagu tugekirwa ingabana ongokaya kwa bakaini okino na wetu kuinwe twanengalia momenta miantu 14 wewe utakole kunengela machokyo ikaunti government ya Tharaka-Nithi tuamberia maandamano au mtoto kelele wona tractor tukandiro no tutakwenda kumenya tukandamana kabo igwo thuku bole koneka tukaingana ngari tukagwatero tubithie tutikwenda kuona mathambi nkiripotera Weru Njuma kuma gichigo bunge ya Chuka Egamba Ng'ombe mbita wa Samuel Kaishima.